خوش آمدید ناظرین. Añí Abu Ahmod Wasi. Ar añí Muhammad Hussain Saki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar samne pec gorir Arkan Press TVr torfóttu Rohingya Talk Show. Saki bái, aijja añárar programor mouzu ki óibo de? Arkanottú dec sári zargói de ítarar babote sinta báfana. Nazirin, aijjar talk show mazé koumor sinta báfana goré de tinnúa mehman báiyaindóre onorár muúntu telifonor uore añára de asé pec goijjum. Zetará añárar fúañti telifonot online asé. Ji, Abu Nawab Dammamottú uggúa Rohingya NGO. Dusára nomborot Cáh Husén bái Makka Mukarramattú senior media person. Tin nomboror mazé Doktor Muhammad Rofik Al Muhtaram Makka Mukarramattú Chairman Regional Coordination Council, ARU. Hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abu Nawab, onodore añár awaz fúnile, añár sawallan one record goríyore juwab diba buli acá gorír. Añí onolloi sawal goitté saiyum de yián, manúic decóttu engori nili kiyólla zargói? Ar nili zargói ítara nizoré nize dalaloré beser fánor, adom códori ókkolor cíkar ór, ar ítara nili zargói de ínoré keéngori rukai faijjum, endilla dóri honó laiha amol táile, please añáráre ekká gorí zanai diba buli acá gorír. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Husén Saki bái, tuñí de asé ze suallan fusár goijjó, gom gorí private sual. Hotá óilde manúic ziín de asé neli zargói añárar decóttu, ar ki maiyafuain, ki morotfuain, itará kiyólla neledde? Besa kinor, tuáñra fúnor, añára beggúne fúnir, beggúne dekír, añárar maa boinain ehón besa kinor. Yar age eto dhilla hórabi óiye, añárar Mogó haitté, Mogó maijjé, en goijjé, uti en goijjé. Lakin e mottor mazé ze mamela uwá añárattú ór bicí hóraf ór ibá. Honnúa buli hoilé, añárar koum neli zargói, baár mikká, neli de asé, dalalor átot fóñsor goi, zolot fóñsor goi, mori zargói, háito no fair, loito no fair. Toi hotá óilde ki buli hoilé, zibá niki añárálla Moge plan goijjíl, plan ibá najih óiye, plan ibá fac óiye ítarar. Kiyólla buli hoilé, noóile engori saidde añára manúic nela tíya garaibálla. Yián noór. Ar noóile ítara de asé háito loito duk far, aman nái, cánti nái, baár mikká zailé cánti faiyum falla. Eén hoi neeler. Kiyólla duniyar mazé de asé insánor feçor mazé zodi hána dana no táke de óile demak boni zagói. Kiyá uggúa hotá asé de, feç bóra demak salu óibo. Feç háli óiye de óile ítar demak de asé salu no. Naki añárar koumottú añí dekír de, háito no fonor zoriya, loito no fonor zoriya, tarár demak de asé boni zargói. Kiyá añára decór mazé Rohingya manúic bidecór mazé hodún así, ki Saudi Arobot, ki Pakistanot, ki Thailand, ki Malaysia, ki Australia, ki London, endilla bibinno decór mazé añára de asé, añárar koum asé. Ar táki baade yó dhoóñr dhoóñr tujjarin, dhoóñr dhoóñr endilla businessman ókkol asé. Toóu kiyólla añára añárar koum decór mazé kessú foóñsai no farir? Kiyólla buli hoilé hoi faro na, añára de asé part part ói giyói. Añára 2012 lóti, 2012r age edún part no dekí, edún hotá iín no fúni. Ze októr mazé lóti añárar decór mazé 2012r mazé zehón maramari, haçahaçi cúru óiye, e októr lóti dekí de añára part part. Toi añár hotá óilde part part goró, lakin ettefakor sáte goró. Kiyá buli hoilé, honó ekkán zagar mazé part bana uggúa óiye de óile, íba de asé ham engori no, part duwá óibo fare. Kiyólla buli hoilé, íbattú ar íbaye bicí goré fán, íbattú ar íbaye bicí goré fán. ibáttu añí bála goijjúm, ibáttu añí bála goijjúm. Lekin añí ehón dekídde part beci ónor zoriya añárar koum baáre beci neeli zargói. Añára edún part tákiyóre beggúne hoóidde decóttu neela tíya goró, decóttu manúic neela zeéngorí fari éngorí añára tíya gorái. Añára guáin guáin de asé, banaiyóre de asé, banaiyé de añárar ek lombor target accíl de decóttu manúic neela tíya goráiballa. Kiyólla buli hoilé decór manúic duk fadde óile, kessú thiañ foicá óile, guáingor manúicottú óile tuli, guáingor manúicoré diyum en hoiyóre. Te aij foijjonto añárar manúic neela de asé tíya gorái no fari añára. Kiyólla buli hoilé óito fare añára yián de asé miting gorír, bafir, ende gorídde dil jozbali no gorír, no gorír falla añára. Zodi añára dil jozbali goittám buli, añárar decór manúic neela añára tíya gorái faittám. Toi añár neela keéngorí tíya gorái faijjum en hoóidde óile añí ekkán hotá hoi, ziín niki añárar organization asé, ziín añárar guáin guáin asé giya boiccé, iínoré de asé beggúnoré añí ekkán hotá hoóidde ki buli hoilé, tuáñra joldir sáte, ehón joldir sáte boi miting gorí faro, zeéngorí faro, eéngorí decóttu neela tíya goró. Ar ziíne de asé manúic neelibálla hoór, iínoré keén gorá foribó de yiáno tuáñra zano, ar iínoré keén gorá foribó de yiáno tuáñra hoi faro. Ek lombor hotá, añárar hodún koum, hodún koum de asé dalal boni giyói ehón. Tuáñr muúntu aiccé, tuáñr loi gom, fisóttu giyé niki de asé besa kina cúru goijjé. Eén hodún manúic neille de óibo, noóile eén óit no fare. Tolla hoóidde añárar ziín guáin asé, ziín organization ókkol asé, ziín asé leadership ókkol asé, leader ókkol asé, beggúnoré de asé añí yián erada gorídde, honnán buli hoilé, onorá kucíc gorí, zeéne faro eéngorí, añárar decóttu manúic neele din tíya goró. Kiyólla añára ehón de asé maa boin bicí ottisar ói giyói, bicí ottisar ói giyói. Iín de asé ziín hóbor faidde, iín faidde añára. Ar de asé endilla hotá házar házar hóbor de faidde asé. Kiyólla buli hoilé, añárattu honó ar ziyán mazé añárar koum duk far, zotfot de asé yían mazé zaibálla honó añárattu organization bonni de ói, lekin zaibálla eddur de asé añárattu takot no falla. Edún organization boni baade yó añárattu, edún party boni baade yó añárattu takot yían nái. Kiyólla decór manúic hodún neelli folna zagat foóñsibo, eén hoibár fúañti fúañti añára zai no fari. Duk fai, ítararé de asé fura duniyaiye hoi baade foóñsi de añára. Alhamdulillah, foóñsi de yián, alhamdulillah. Ar zetará foóñsar ítararé jazakallah khair. Toi hotá óilde añárattu ehón muhím hotá óilde ki buli hoilé, decóttu manúic neela añára keéngorí tíya goráiyum de. Yián de asé añárar leader ókkol, leadership ókkol, bafedde zedún asé, beggún de asé, añí ítarattu tamanna gorí, erada gorí, boi, farar guáin guáin ziín banaiyé añára iínoré de asé, beggúnoré boi gorái, ítara tuáñra de asé, decóttu neeledde manúic iín, zeéne fare, zeéngorí fari añára, eéngorí tíya gorái. Kiyá añárar ehón gura gura fuain, añárar gura gura masum baccól, añárar maa boinain ókkol, hodún házi giyói de asé, hodún hoi no fari de asé, fura family tíya dhubi giyói né, honi hon loi giyói né, iín hoi no fari dilla bicí asé. Te tolla hoóidde ba, añára beggúnottú erada gorír. Añára alhamdulillah, bidecór mazé zetará asé, ítara háito far, loito far, cántit asé. Añí mone gorí de ítara mumkin gónta der gónta báfe de falla. Zettór mazé honikiyór fúañti boibó, eddúr báfe de. Foila cúrur mazé ziín asé, báf óinna asé, báfedde manúic asé, taráre añí ekkán hotá hoói. Ekéla boiyé diya bicí báifo. Ekéla boiyé diya bicí báifo. Keéngorí yián hál óibo de. Baade de asé beggúne mocuwara gorí, yián añár mocuwara óilde honnán buli hoilé, farar guáñge guáñge ziín añára giya banaiyí, iínoré de asé joldir sáte dhakái, decóttu manúic neela tíya gorái félai añára. Ar ítara háito no far, loito no far, de yiánor zoriya de asé decóttu neeli zargói diri. Kiyá feçot no táile ki goríbo? Ar añára edúkkun decór mazé manúic táki, ziyán añí foila hoiyí, añára ítararé kessú sai kiyá no farir. Añára de asé ek lombor hotá óilde yián, honnán buli hoi fare, honnán buli hoilé, añára zeéne fari eéngorí, tarálla kessú mace mace di, dui mace dui mace di, tin mace tin mace di, banar ruza de, Idor sanot, hójor sanot, iín dile no óibo, añárattu bosóra bosóri diya foribó. Ítara bana hójor sanor mazé háibo, ruzar sanor mazé háibo, ar no hoón yián no. Añárattu uggúa endilla gorá foribó de, fottí mace mace taráre di dindilla. Eçé endilla manúic táa foribó, eçé endilla manúic táa foribó. Keéngorí tará zetará háito nái, zetará gorib gonda ókkol asé, zetaráttu fuain suain nái, bura maa baf asé, ham gorí no fare, zaga zobin nái, tarare de asé zeéngorí fari eéngorí añára tarare neele no fán gorí yián de asé kucíc gorí. Ar ekkán hotá ki buli hoilé, bicí issá maiyafuain ehónor dourot neeli zargói. Kiyá añárattu ehón Morotfuain beggún de asé ekala eçé de issúa, bidece bidece giyói. Toi maiyafuain táigiyói, toi maiyafuain tará ki goríbo? Untú zone hoór hoóde, añí hoóde añí toré zama diyum, untú uite hoór añí toré zama diyum, hoór ikká zargói. Tétolla hoóidde decór morotfuain nela tíya gorá felo. Maiyafuainttú aré morotfuain nela tíya gorá felo. Zeéne fari engori añára yián tíya gorá félai. Añár zuar dekí diyan, honnán decóttu manúic nela tíya gorón kiyá, zeéngori manúic decóttu neli zargói, yián de asé neli giyói de óile, manúic fúrai giyói de óile, yián Arkan no táibo, yián arekkán ói zaiboi. Tolla hoóidde noó. Añára addó beggúne ehón mocora gorí de, añára addó beggún keéngori decót zaiyum gorí. Añí dekí de añárar ziín de asé báfainna ókkol asé, ziín dhoóñr dhoóñr buzér de lidar ókkol asé, ziín decólla mater de asé. Iínor báfanar bútore hoilla yián de hoói no fari. Ar añárattú ar báfana yián foribó de honnán, añára zindigi bór honó bidecót táki no faijjum, añára matir de decólla, añára decót keéngori zaiyum boi yiánolla. Añára honó Arkan alok gorí de hoóidde noó, añárar yián Arkan, añárar decólla honó hoóidde yiáno noó. Añára Bormar Arkanor manúic, en hoi añáráre zedin gosílibo, añára edin cánti. Kiyá añára beggún zodi, aijja zodi beggúnor báfana ekkán óito bóli, añárattú edún fosad in noóito. Onorá fúnor, onorá dekór. Hoduggún añárattú hotá ókkol, uite uitaré golot bóli hoór, ite itaré sóiyi bóli hoór. Golot óibo, sóiyi óibo. Añí edún hotá hoóir. Añáre ki beggún sóiyi óibo bóli hotá asé né? Noó. Golot óibo, kessú sóiyi óibo. Toi añára de asé ehón uánot fori giyói de honnán, maincór bana golti dóridde. Maincór bana golti honnán yián dóridde. Sóiyi gán nohoóir. Manúic uggúa dekíle hotó cúndor manúic, íte leng de yián hoóidde, íte cúndoror tarif nogorír. Tétolla hoóidde noó, añárattú cúndoror tarif ó gorá foribó, golti gorédde yián keéngoillé sóiyi óibo de yián usúlor sáte zana diya foribó. Tétolla hoóidde añí acá gorí beggúnottú, añárar Husen Saki báittú añí bicí cúkuriya gorír, kiyólla bóli hoilé ze bicí private sual fusár goijjé añáttu, juab añí dekídde honnán, abaró hoóidde honnán bóli hoilé, añára ehón guáin guáinge ziín boinní, iíne joldir sáte miting gorí, decóttu manúic nela tíya gorá óibo. Assalamu alaikum. Jazakallah khair, Abu Nawaf. Toh, añárar Wasi bái, tuñí de fura fúinno. Toh, Abu Nawafor hotár mazé tuñí ettefak goró né, ebar bútore tuñí ki point ín faiyó, ziín niki, ziínoré analyze goríbar, yáni, zorurot asé, ar tuáñr sócor mazé endilla asé niki, ze hotágin íba hoiyé, ínor mazé kessú hotá tuáñr bútore asé. Toh yián añárar nazirinor boyan goillé beca beci cúndor óibo ar ekkán ítara guideline faibo. Ji, Saki bái, Abu Nawafe beci pointly hotá hodún hoiyé. Ji. Toi ziín niki waki hakikotor mazé bere bizzot hotá yián de asé sóiyi. Héçe bútore foóila cúrut báiye hoiyé de, añárar bútore, añárar maa báiyain ziín niki héçe asé, ek to Bormar Moge adde Bormaiye hókumote zulum gorér. Toi háito loito no far, háito loito no faiyóre de asé, ítara yián duara neli zargói decóttu. Dusára hotá, fet bóra tákile matá thík táke. Ar fet háli tákile matár mazé kissú no goré, sommuk háçiyóre zikká soge na, soge deké ikká de asé zaibo óila buli ekkán niyotor mazé aizagói. Dusára hotá, ar zetará niki añára baáttu decór bútore hédmot buli gorí, buli hoiyóre gorír, añára hono dile zani no gorír, yián de asé dile jozbari no gorír, yián íbaye niwa. Toi yián bilkul thík hotá. Ar de asé, Arkanottú báiyain neeli zargói de yián, zodi endilla gorí neeli gile goi, yián Arkan no tákibo, yián arekkán ói zaibo goi. Baki beci cúndor ze point íbaye hotá hoiyé de yián. Ar de asé arekkán hotá hoiyé de, añára ze kissú niki modot musaada gorír, ín ítarare fura gorí ar no dir añára. Completely ekkán de asé manúic de asé cánti ói táibar de endilla añára gorí no fari. Toi bas ki mousome mousome, ruzar mousum aiccé, hójor mousum aiccé, yá to oinno ottór mazé cámainna gorí dua gorí dir, yá bade de taráttu hín loi aró hono kissú no bone. Toi yíanolla buli tará hoddé hondilla añára eçé ki tákiyum, kiyé de asé morot fuain duñrai di féler, kiyé de asé maiya fuain duñrai di féler. Morot fua zargói, foóñsile foóñsilam, rastat mori gilói, endó mori zargói, decór bútore, de baár zaiyóre mori, bade foóñsi faille foóñsilam, foóñsile de asé maa báiyaindólla buli kissú gorí faillam. Ar maiyala fua zibá di féler, Híba maa bafe hoódde ki óile noóile muza, háito no fare, loito no fare, añáráre hókumote de asé, sairó ttu endilla goríyore de asé, mojbur gorí félaiye de, ki añára na hamai fari, na doijjat zai fari, na murat zai fari, na hálot zai fari. Tóile hé halottú aró zerfua zaile Allah asé, en hoiyóre duñrai der. Te íba de asé basile basibo, honódin no kissú táibo né. Te endilla zibá niki Abu Nuwafe hotá hoiyé, bicí cúndor, bicí ekkán de asé dilot lage de, endilla hodún hotá hoiyé, Allaye tañre jazaye khér dók. Toi yián de asé tokriban endilla ar yá bái. Ji, ji, añárar Wasi bái, tuñí ze hotágin niki, ze point niki, ze point niki nelaiyó, Abu Nuwafor hotár mazé, iín aññí yó giya gorí, loiyóre ittifak gorí. Toh, ehón masala, añárar fura koumor bútore yián hálf intishar uggúa zibá niki agiyé goi, hás gorí ehsase mahrumi de kamtarir. Ke añára afosor mazé ittehad, ittifak nai, ar dusra hotá, añára zini báiyain ókkol decór baáre asé, tará dóri decór bútore ginore dóri mali support goittó, ya honó kisim dóri imdad faraham goittó Arkanor mazé. Toi ziyánor zoriya añára cáyed taráre ruki faittám, ar ítara rukibálla añára kucíc yián gorí fari.